En el video anterior te hablé de los síntomas de bruxismo. Ahora te voy a explicar por qué pasa. Muchos creen que es solo estrés, y sí, influye, pero no es la única causa. El bruxismo es una respuesta involuntaria del sistema nervioso. Muchas veces ocurre mientras dormís y no tenés control sobre eso. Una de las causas fundamentales es tu oclusión, es decir, cómo muerde tus dientes entre sí. Pequeñas interferencias pueden hacer que tu mandíbula no encuentre un equilibrio e intente acomodarlos. Y en ese momento es cuando apretás. En el próximo video te voy a explicar cómo tratarlo.